Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Mona Santika. Saya dari Pekanbaru Riau. Saya penderita penyakit TBC sudah lama. Awalnya saya tidak tahu dengan produk madu Al-Mahira. Saat itu suami saya lagi melihat internet untuk mencari obat herbal yang penderita penyakit TBC. Alhamdulillah ketemu dengan produk madu Al-Mahira, dan akhirnya suami saya menyarankan kepada saya untuk mengkonsumsi produk madu Al-Mahira, dan akhirnya saya memesannya 2 botol sekaligus. Lalu saya mengkonsumsi obat herbal madu Al-Mahira, dan alhamdulillah tidak sampai 1 bulan penyakit saya sembuh. Batuk saya juga sudah tidak ada lagi, sesak napas saya juga tidak ada, dan dada saya yang sakit juga tidak ada lagi. Biar lebih jelasnya produknya seperti ini, dan saya sangat bersyukur dan berterima kasih kepada madu Al-Mahira. Sekarang saya sudah sembuh, dan bagi saudara-saudara yang penderita penyakit seperti saya, kalau mau membuktikannya silakan coba madu Al-Mahira TBC. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.